Kodi maziwa kuli WhatsApp mutha kumajambula ma videos ngati awawa, mutha kusintha ma background, ma filters komanso kuyika ma effect osiyana konkuno ku WhatsApp opanda kugwiritsa ntchito application wina wapadera. Ndi kupanga kwake kosavuta. Sinapange follow, tiye tipange follow. Ndipo musayitaya nthawi, tiye tiyambe. Ndiye mukasegula WhatsApp wanuyo, chimene muyenera kuchita ndikupita ku chat cha munthu amene mufuna mutumizire. Ndiye mpanga apa pa kamera. Ndi apa zimatengera kuti inuyo mufuna mutumize chani kapena mufuna mujambule chani. Mutha kuyika pa photo pompa, komano ine ndikufuna video, ndiye ndipanga pa video. Ndiye timapita anu apa. Ndiye apa umatha kusankha ma filters amene ukuona kuti akugwira moyo. Pamene papampa ma filters. Pamwamba apa ndipo kuti ingosalalisa skin yako, ingooneka ngati. Pakakhala pa ma effects, ndiye kuti pali ma effect osiyana. Wawa Malawi. Ndiye pali za ma glass. Ndiye zima effect nzambiri, pali ambiri kwambiri. Ndiye mutha kusankha imene yakusangalatsa. Kenako tili ndi ma background. Ma background tili ndi uyu blur amene amangoyika blur background yathu. Kungobisa kuti zimene zili kumbuyo zisamaoneke. Ndiye tili ndi living room, office, pali zambiri mutha kusankha yaku mtima kwanu. Basitu kupanga kwake ndiko kumene koko. Ngati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni, osayiwala kupanga follow. Tiye tionanso video yotsatira.